Tule, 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 rahu, rahu! Ilus! Vaata, lõpuni ära lülita välja ennast. Kaasa mine siin, ära ja vaata, mis seal toimub.
Lança, Nobi! Nobi räägib. Nii, olukorrad lõpus, ärge vaadad, mida üks tee peal. Meie pall! Kessa tee! Kevin! Kevin, võidelda on vaja! Sinu pall on seal! Oma meesta, molemmit. Taa poole rasmus. Ma tulen Kevin abistama. Sama asi. Pikka, aga käe, minge vastu talle. Minge vastu saab mängida. Pole vaja seda pikka. Saab palli kätte. Pole kedagi seal ees. Kuhu ta läheb, kui ta abistab siin? Kuhu ta läheb? Hoia natuke palli! Hoia! Hoiame natuke läheb! Mida? Läks, Rait! Tuleb vastu! Jander, Jander, Jander võitle! Tubli veel Jander! Aitame Jandrit! Ei lase välja pöörata see! Jälgi oma mees, Rasmus, et ära ei lähe siin! Äär lahti, Robi! Andre äär lahti! Rait äär lahti! Ääred on, näed. Üks-üks on siin, kiiremini natukene. On ainuke koht, kus vastased on ülekaalus. Sinna ära mängi. Tuo ääred. Tubli. Ääre lahti, Rait! Ääre kaitse võtta mängu! Ääre kaitse võtta mängu sealt, Jander! Ääred on! Kevin! Väga tubli, väga hea, Andre! Hästi, Kevin! Mine, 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 mine veel! Raita on ääres, Sten-Erik on ka aata, vaata.
No väga hea, läheb, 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 üksi ole! Kalda naitse! Kaujalda, märava, täna umbes mängi, Kevin tule! Hoia Kevin palli! Märava, märava, on täna mängi ära umbes! Tooda tagasi, mängime natuke rahulikult, tuude laamite tuleb, teidemelt! Pööra taha poole, me hoia! Soomootor, veneaegselt hoia Stenneri! Selle ta maandud üks päev, siis meie aia vähem. Äär on vaba! Löö! Las mu tee ära sealt ääres! Vasaku jalaga! Lollusta teed! Väga hea, võidetud juba! Üksi! Lähemale, lähe, ära üppa nii peale! Iga üks tõmba võtti, täna üppa peale! Seisa ta leel! Hoia palli! Hoia! Rein, tule tagasi! Tule kiiresti! Valmis tuleb, patsu hoida. Ei ole vaja neid trikke, mida see Kevin teeb. Palju on vaja hoida. Ilus! Vaba! Üksi tule! Mine, mine! Tule palju hoida, muud midagi. Noh, tule vastu! Jalgar, ära unusta ennab! Jõuate! Väike raik teeb kuradi polmees siin tööd ääred. Koida poiss, te lähete puhku.
Näe, viga ju, kura! Raik, Raik tuleb uhka. Raik. Natuke lähemale, kus pall on, sinna lähemale. Raik soovi, rahu, pall maha. Võiks vilista. Tubli Robin, hästi oli. Oma mängija, tema selja taga puhkas. Läheb, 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 läheb!